Hola, soy yo Vicky. It's me, Vicky. Hoy voy a leer este libro, Rocky el Rebelde. Today I'm going to read out this book, Rocky the Rebel, está allí detrás en el sofá. Eso es Rocky, el perro del libro. Es que tengo los libros en oferta. The books are on offer en Amazon, on Amazon. Solo €3.99, only €3.99. So, entonces yo voy a leer el libro en inglés y español porque el libro es bilingüe. Todo es en inglés y español, entonces puedes comparar. So everything is in English and Spanish, so you can compare everything. And then when you buy the book, you can read and listen. So cuando compres el libro, puedes leer y escuchar a la vez en este podcast, ¿vale? That is what this podcast is about. Okay, so voy a empezar. I'm going to start now. So, Rocky the Rebel, or Rocky el Rebelde. So, Rocky was a rebel. Rocky era rebelde. He liked to do things his way. Le gustaba hacer las cosas en su forma, su manera, dijo. He didn't mean to be naughty. No quería ser malo. But sometimes he couldn't help it. Pero a veces no pudo evitarlo. Mommy Vicki said it was because he was just a baby. So, Mami Vicki, yo, decía que era porque era un bebé. A baby? Un bebé? Him? Él? No, oh no. He was in charge. Ah, no. Estaba a cargo. Rocky the Rebel had been found outside a dog refuge. So, habían encontrado a Rocky el Rebelde fuera de un refugio de perros, alone in a cardboard box, solo en una caja de cartón. Mommy Vicki saw him on something called Facebook. So Mami Vicki lo vio en algo llamada Facebook. She told him, she said he was so gorgeous, she couldn't resist. Dijo que era tan guapísimo que no se podía resistir. Even though she had sworn no more dogs, aunque hubiera jurado no más perros. Mummy Vicki had adopted many rescue animals. So Mami Vicki había adoptado muchos animales en hogares. Gradually, they had all aged and died. So poco a poco, todos habían envejecido y muerto. But she still had Naughty Tigra, pero todavía tenía Naughty Tigra, a Jack Russell Terrier, un Jack Russell, and Angel the Adored, y Ángel la Adorada, a fat white cat, una gata gordita y blanca.
They were older though, and not much fun. Eran mayores y no muy divertidos for Rocky the Rebel. Para Rocky el Rebelde. Rocky the Rebel just didn't understand why they didn't want to play. Rocky el Rebelde simplemente no comprendía, no entendía, porque no querían jugar. Okay, Naughty Tigra was 17 now. Bueno, que Tigra la Traviesa ya tenía 17 años. And not really naughty anymore. Y de verdad, no era muy traviesa, no era tan traviesa como antes. Okay, she was blind and deaf. Bueno, era ciega y sorda. And had no teeth y no tenía dientes. But really? Bueno. Naughty Tigra would play with Rocky the Rebel for a little while. So, Tigra la Traviesa jugaba con Rocky el Rebelde un rato, but she would get tired so quickly. Pero se cansaba muy pronto. Mummy Vicki would put Naughty Tigra in a big chest. Mummy Vicki metía Tigra la Traviesa en un cofre grande where Rocky the Rebel couldn't get her. Donde Rocky el Rebelde no podía alcanzarla. Really? How boring. Así que pesado. Angel the Adored was only 12, so Ángel la Adorada solo tenía 12 años. So who knew why she never wanted to play? Entonces, ¿quién sabía por qué nunca quería jugar? She hissed and spat and had very sharp claws. So, bufaba y escupía y tenía uñas muy afiladas. So Rocky the Rebel didn't bother much with her. Entonces Rocky el Rebelde no metía mucho con ella. Rocky the Rebel just couldn't keep still. Rocky el Rebelde no podía quedarse tranquilo. Mummy Vicki said he was high on life. Mummy Vicki decía que estaba drogada con la vida. And seeing him so happy made her happy too. Y que verlo tan feliz le hacía feliz también. Es muy emocionante eso. Rocky the Rebel wanted to make her happy. Rocky el Rebelde quería hacerle feliz. Sometimes she seems so sad. A veces parecía tan triste. When problems got her down. Cuando los problemas le deprimían. But he would always make her smile with his funny ways. Pero siempre le hacía sonreír con su actitud gracioso. He was in charge. Estaba a cargo. It's true that Mummy Vicki wasn't smiling much. Es verdad que Mummy Vicki no se sonría mucho when Rocky the Rebel
chewed up her computer keyboard. Cuando Rocky el Rebelde masticó el teclado de su ordenador. He had to hide under the chair. Tuvo que esconderse debajo de la silla. As Mummy Vicki was shouting so much, como gritaba tanto Mummy Vicki. But before long, she forgave him. Pero antes de poco, le perdonó. And it was treats and cuddles as normal. Y empezaron los premios y mimos de nuevo. He was in charge. Estaba a cargo. Rocky the Rebel got bored easily. Rocky el Rebelde se aburría con facilidad. He loved to shred tissues and paper to entertain himself. So le encantaba romper pañuelos y papel para entrenarse. The other thing he loved to do was play ball. La otra cosa que le encantaba era jugar la pelota. Where he made Mummy Vicki chase him, donde hacía a Mummy Vicki perseguirle, not to give it her back to throw it again, no para devolvérsela para tirarla otra vez, no. What was the fun in that? ¿Dónde estaba la diversión en eso? He would tease her with it and run away. Le tentaba con la pelota y huía. He was in charge. Estaba a cargo. Rocky the Rebel loved his walks too. Rocky el Rebelde le encantaba pasear también, especially in the country, especialmente en el campo. He loved to run. Le encantaba correr. And run y correr. And run y correr. He never got tired. Nunca se cansaba. He liked to go on the highest point, and he could and look all around him. So, le gustaba subir al punto más alto y mirar a su alrededor. He was eagle-eyed. Tenía ojos de lince. He could spot any dog, cat, jogger, cyclist, or walker. Podía detectar cualquier perro, gato, ciclista o transeúnte and go to investigate. Y ir a investigar. He was in charge. Estaba a cargo. Mummy Vicki had bought a pink van. So, Mummy Vicki había comprado una furgoneta rosa. Rocky the Rebel loved to go on an adventure in it. A Rocky el Rebelde le encantaba ir en aventura en ella. Beach, countryside, mountains, playa, campo, montañas.
Even supermarkets and shops, hasta supermercados y tiendas. Everywhere was an adventure to Rocky the Rebel. Cualquier lugar era aventura para Rocky el Rebelde. He loved pink van. Yeah? Le encantaba la furgoneta rosa. Mummy Vicki had put a chair in the caravan, in the pink van, which said not caravan. Sorry, he's blowing my hair and it's tickling my nose. Sorry, vale. Ok, es que el ventilador estaba molestándome. Ay, vale. Sí, Mummy Vicki had put a chair in the pink van. Mummy Vicki había puesto una silla en la furgoneta. And he loved to sit in it, high up. Le encantaba sentarse encima, arriba, alto. He could see everything. Podía ver todo. He was in charge. Estaba acá. When he was a puppy dog, cuando era cachorrito, he would pretend not to hear Mummy Vicki when she called. Fingía no oír a Mummy Vicki cuando le llamaba. Calling him always meant something boring. Llamándole siempre significaba algo aburrido, like back on lead or back in van to go home, como correa o furgoneta para volver a casa. Mummy Vicki seemed to get a bit annoyed by this. Esto parecía molestar a Mummy Vicki un poco. She bought a whistle. Compró un silbato. And Rocky the Rebel couldn't ignore this. Y Rocky el Rebelde no podía ignorar esto. And Mummy Vicki gave him a treat when he came back. Y Mummy Vicki le dio premio cuando volvió. How could he resist? ¿Cómo podía resistir? Rocky the Rebel became a little bit less rebellious. So, Rocky el Rebelde se hizo un poco menos rebelde. Un poco. Then one day, Mummy Vicki was crying. Un día, Mummy Vicki estaba llorando. And she took Naughty Tigre to the vet. Llevó a Tigre la traviesa al veterinario. I'm sorry, I thought I could read this without getting upset, but never mind. And when she returned, y cuando volvió, Naughty Tigre didn't come back with her. Tigre la traviesa no volvió con ella. Mummy Vicki explained that. Mummy Vicki explicó que it had been time for Naughty Tigre. Había sido la hora para Tigre la traviesa to cross over the Rainbow Bridge, para cruzar la puente de arcoíris. Naughty Tigre would be happy there. Tigre la traviesa estará
estaría feliz allí. Playing with good Bella, jugando con Bella la buena. Another little dog Mummy Vicki had adopted before. Otra perrita que Mummy Vicki había adoptado antes. Rocky the Rebel didn't really understand. Rocky el Rebelde no entendía exactamente. But he knew Mummy Vicki needed him more than ever. Pero sabía que Mummy Vicki le necesitaba ahora más que nunca. He gave her as much love as possible. Le daba tanto amor como posible. After all, he was in charge. Después de todo, estaba a cargo. Then disaster. Después desastre. Angel the adored got ill. Anche la adorada se enfermaba. Mummy Vicki took her to the vet. Mummy Vicki le llevó al veterinario. She got better. Se recuperó. But then she got ill again. Entonces se enfermó de nuevo. And suddenly one sad Sunday, y de repente un domingo triste, she crossed over the Rainbow Bridge with Naughty Tigra and Good Bella. Se cruzó la puente de Arco Iris con Tigra la traviesa y Bella la buena. So Mummy Vicki was heartbroken again. Mummy Vicki tenía el corazón roto otra vez. Rocky the Rebel did all he could to make her laugh and not feel so sad. Rocky el Rebelde hacía todo que podía para hacerle reírse y no ser tan triste. He was in charge. Estaba a cargo. The dog of the house. El perro de la casa. Mummy Vicki took him for a chip. Mummy Vicki le llevó para un chip, which apparently meant he could always be found. Que por lo visto significaba que él siempre podía ser encontrado. If he ran off, as sometimes he did when he got too excited, si se escapó, como a veces hizo cuando se puso emocionado. Though the whistle had helped with that, aunque el silbato había ayudado con eso. The vet checked him over with the machine. El veterinario le revisó con la máquina y he already had one. Ya la tenía. Ya lo tenía. This was a big mystery. Esto fue un misterio grande. That's my other dog. The number wasn't registered anywhere. El número no fue registrado en ningún sitio. Yeah, it's nearly your turn. It's nearly your turn. Casi te toca a ti. When they went back to the vet, it couldn't be found this time, the chip. Cuando volvieron al veterinario no podían encontrar el chip. Mummy Vicki said Rocky the Rebel was an alien dog. Mummy Vicki dijo que Rocky el Rebelde era
pero extraterrestrial. I must have been dropped from a spaceship. Y que debería haber sido tirado de un ovni. But it just made her looking more. Pero por eso le quería aún más. Every day she told him how special and handsome he was. Cada día le decía qué especial y guapo era, and that he had kept her going, y que a ella le había animado. After losing Naughty Tigra and Angel the Adored, después de perder Tigra la Traviesa y Ángel la Adorada, she told him he was extra special. Le dijo que era extra especial because he had 2 extra toes on his back feet, back legs, back paws. Porque tenía 2 dedos extras en sus patas detrás, like a dragon, como un dragón. He was in charge. Estaba a cargo. Rocky the Rebel was happy mostly. Rocky el Rebelde estaba más o menos feliz. But he didn't like it when Mommy Vicki was working. No le gustaba cuando Mommy Vicki estaba trabajando. And he had to be alone. Y tuve que estar solo, solito. One day there was a knock on the door. Un día alguien llamó a la puerta. In came a strange woman with a funny furry white bundle. Entró una mujer desconocida con una pelota peludo y blanco. A tiny white puppy with wispy white hair and a high-pitched bark. Un cachorrito pequeñito con pelo blanco y tenue con una ladra estridente. Still got that. Mommy Vicki said, "Merry Christmas." Mommy Vicki dijo, "Feliz Navidad." Meet Riley the Recovered. Se presentó a Riley el Recuperado. At last, a dog with the same energy as you. Por fin un perro con la misma energía como tú. Rocky the Rebel had a little brother. Rocky el Rebelde tenía un hermanito. But he was in charge. Pero estaba a cargo él. Yeah. Okay. I hope you enjoyed it. Espero que hayas disfrutado el libro. Si lo has gustado, por favor, dame thumbs up. Please give me a thumbs up. Subscribe, usual things. And if you want to buy the book, si quieres comprar el libro, Rocky el Rebelde, es solo $3.99 en Amazon. Okay, thank you. So, os veo en el próximo video, or I'll see you in the next video. Gracias.